Wisata Rainbow Slide di Indonesia tahun 2023. 1. Rainbow Slide Asia Heritage. 2. Rainbow Slide Puncak Beliung. 3. Rainbow Slide Alaska Park. 4. Rainbow Slide Lawo Grand Forest. 5. Rainbow Slide Dusun Semilir. 6. Rainbow Slide Antapura di Jati. 7. Rainbow Slide Wisata Kuliner Arumdalu. 8. Rainbow Slide Wisata Santera de la Ponte. 9. Rainbow Slide Havana Hills. 10. Rainbow Slide Central Park Meikarta. 11. Rainbow Slide Hutan Pinus Limpakuwus. 12. Rainbow Slide Floating Market. 13. Rainbow Slide Dumaros Siglan.